Bienvenue dans la région de Johto. Ici, les légendes anciennes rôdent encore et les vents portent les secrets du passé. C'est un nouveau départ et notre histoire continue dans la lumière dorée de la prairie. Un joyeux germignon agite la feuille sur sa tête, cherchant un endroit chaud pour prendre un bain de soleil. Autour de son cou, Macronium répand un parfum épicé depuis ses feuilles pour donner de l'énergie à ses amis. Un imposant méganium respire profondément, son souffle ayant le pouvoir de redonner vie à l'herbe et aux plantes mortes. Un timide hérissandre se roule en boule, le feu sur son dos s'embrasant quand il a peur. Tournant le dos, Feurisson montre ses flammes pour intimider les ennemis par une chaleur intense. Un typhlosion furieux frotte sa fourrure, provoquant une explosion massive de feu et de rage. Un Caeminus joueur mord tout ce qu'il voit, ne réalisant pas que ses mâchoires sont assez puissantes pour broyer la roche. Un crocodile fait claquer ses dents, refusant de lâcher prise une fois qu'il a saisi sa proie. Se déplaçant rapidement, Alligatueur se rue à travers l'eau pour écraser sa cible avec de puissants crocs déchiquetés. Une petite sentinelle se tient sur sa queue, scrutant nerveusement la zone au moindre signe de danger. Un long furet bouge comme une vague, se glissant dans des terriers étroits pour échapper aux prédateurs. La nuit, un Outout se tient sur une jambe, gardant parfaitement le rythme du temps à l'intérieur de son corps. Un sage Noirfang vole silencieusement dans l'obscurité, ses yeux spéciaux voyant tout avec une clarté parfaite. Un Coxy sent le changement de saison en suivant l'odeur des fleurs au sein d'un grand essaim. Utilisant 4 bras, Coxy-Clac lance une rafale de coups de poing qui scintillent comme des étoiles dans le ciel. Un Mimigal attend patiemment sur sa toile, sentant les minuscules vibrations des proies piégées. Un Migalos file de la soie par les 2 extrémités, errant la nuit pour chasser de la nourriture. Un Ostenfer vole sur 4 ailes, si silencieusement que sa cible ne l'entend même pas arriver. Au fond de l'océan, un Loupio fait clignoter ses 2 antennes pour communiquer avec ses amis dans le noir. Un Lanturne fait briller sa lumière si fort qu'elle peut être vue depuis la surface de l'eau. Un minuscule Pichu essaie de stocker de l'électricité, mais s'électrocute accidentellement quand il rit trop fort. Un Mélo en forme d'étoile contemple le ciel nocturne, semblant danser chaque fois qu'une pluie de météores tombe. Un Toudoudou tout doux rebondit comme une balle, dégageant une légère odeur de guimauve sucré. Un Togepi heureux dort dans sa coquille, partageant des sentiments de pure joie avec tous ceux qui l'entourent. Un Togetic flotte au gré du vent, n'apparaissant qu'aux personnes au cœur bon et doux. Un minuscule Natu sautille sur le sol, fixant une branche d'arbre qu'il veut escalader. Un mystérieux Xatu se tient parfaitement immobile, fixant le soleil tout en voyant le futur. Un Watois duveteux accumule de l'électricité statique dans sa laine, brillant d'autant plus qu'il se charge. Un Lénergie rose se tient sur 2 pattes, sa peau caoutchouteuse le protégeant de ses propres chocs électriques. La lumière sur la queue d'un Pharampe brille si loin que les marins perdus l'utilisent comme balise. Un joli fleur danse au soleil, ses pétales tournoyant alors qu'il émet un son rituel. Un Marilron plonge dans la rivière, sa queue remplie d'huile, agissant comme un flotteur pour le maintenir à la surface. Un Azumarill écoute sous l'eau, ses longues oreilles entendant les bulles à des kilomètres à la ronde. Un Simularbre reste immobile pour imiter un arbre, paniquant si quelqu'un essaie de l'arroser. Un joyeux Tarpeau tape dans ses mains, appelant d'autres paillards à se rassembler pour une chorale de grenouilles. Un léger Granivole dérive au gré de la brise, se regroupant pour ne pas être emporté. Un Floravole ouvre sa fleur pour absorber la lumière du soleil, flottant plus près du soleil pour grandir. Un Cotovole chevauche les vents chauds du sud, dispersant ses spores de coton à travers l'océan. Un Capumin espiègle utilise la main sur sa queue pour se balancer de branche en branche et attraper des fruits.
Un tournegrain secoue la rosée du matin de ses feuilles, essayant d'absorber assez de nutriments pour évoluer. Un héliotronque bouge son visage pour suivre le soleil, souriant brillamment alors qu'il convertit la lumière en énergie. Un yanma fait du surplace, battant des ailes si vite qu'elles génèrent une onde de choc brisant le verre. Un axoloto marche sur la terre ferme, un film visqueux recouvrant son corps pour l'empêcher de se dessécher. Un mareste décontracté se cogne la tête contre un bateau, trop paresseux pour se soucier de l'impact. Un mantali se prélasse à la lumière du jour, la gemme sur son front brillant alors qu'il lit les courants d'air. Sous le clair de lune, un octali brille avec ses anneaux jaunes, inspirant la peur à ses proies. Un cornèbre vole une bague brillante, retournant à son nid pour ramasser le trésor. Un roigada se tient droit avec ses mains derrière le dos, résolvant les mystères du monde. Un feu forêt fait une farce en criant fort, se nourrissant de la peur des voyageurs surpris. D'anciens arbis collent aux parois de la grotte, ressemblant à des hiéroglyphes vivants d'une civilisation perdue. Un kulbutoke endure un coup violent, gonflant son corps pour contrer l'attaque avec une force double. Un girafarig mange de l'herbe, pendant que le petit cerveau dans sa queue surveille ses arrières pour repérer les ennemis. Un pomme de pique est suspendu à un arbre, attendant qu'une proie passe en dessous avant de se laisser tomber. Un fortress ferme hermétiquement sa coquille d'acier, tournant rapidement pour dévier toute attaque entrante. Un insolourdo creuse à reculons dans la terre avec sa queue, se cachant dans un labyrinthe sombre. Un scorpion plane silencieusement depuis une falaise, atterrissant sur le visage de sa proie avec ses pinces. Un stélix massif mâche la roche-mère, son corps de fer étant plus dur que le diamant. Un snowbull a l'air effrayant, mais est en fait une fée timide qui adore jouer. Un grand bull ouvre ses lourdes mâchoires, révélant des crocs qui font fuir la plupart des Pokémon de peur. Un quillfish avale de l'eau pour se gonfler, tirant des pointes toxiques dans toutes les directions. Un cisaillux lève ses pinces rouges en acier qui ressemblent à des têtes avec des yeux pour confondre les ennemis. Un caratroc se cache sous un rocher, faisant fermenter des baies dans sa coquille pour faire un jus délicieux. Un scarino utilise sa corne puissante pour retourner un adversaire lourd juste au-dessus de sa tête. Un farfuret sournois grimpe à un arbre, attendant que les parents partent pour pouvoir voler des œufs. Un mignon Tedurza lèche ses pattes trempées de miel, ayant l'air innocent pour éviter les ennuis. Un terrifiant Ursaring rugit, marquant son territoire en cassant des arbres en deux. Un lit magma bouge constamment, car s'il s'arrête, son corps de magma durcira en roche. Un volcaropode porte une coquille de lave durcie, qui est assez fragile pour se briser si elle est frappée. Un marc-à-crin renifle le sol, frottant son nez sur la glace pour trouver des champignons cachés. Un cochignon charge aveuglément, son épaisse fourrure couvrant ses yeux alors qu'il endure le froid glacial. Un coraillon fait pousser des branches de corail sur sa tête qui tombent et se régénèrent magnifiquement. Un rémoret tire un jet d'eau de sa bouche, touchant un insecte en mouvement avec une précision parfaite. Un octillerie utilise ses ventouses pour tenir bon, projetant de l'encre pour aveugler son ennemi. Un cadouiseau serviable transporte de la nourriture dans sa queue, lançant des cadeaux aux voyageurs perdus dans la neige. Un démenta nage gracieusement, laissant un rémorède paresseux s'accrocher à sa nageoire pour un trajet gratuit. Un hermure vole à grande vitesse, ses plumes faites d'acier étant aussi tranchantes que des épées. Un malosse travaille en meute, aboyant pour coordonner une chasse parfaite dans l'obscurité. Un démolosse crache un feu si toxique que les brûlures qu'il cause ne guérissent jamais vraiment. Un hipporoi crée un tourbillon en bâillant, dormant profondément sur le fond océanique inhabité. Un vampire-joueur cogne son museau contre son dresseur, ne réalisant pas à quel point il est fort. Un donphan se roule en forme de pneu, roulant de manière destructive à travers une maison pour montrer son affection.
Un Porygon 2 explore l'espace avec son code amélioré, se déplaçant avec fluidité, sans aucun mouvement saccadé. Un Cerfrousse fixe du regard, avec ses bois courbés, créant une illusion qui embrouille l'observateur. Un Quelorior marque son territoire en utilisant un fluide de sa queue, peignant des symboles sur les murs. Un Debugan se bat constamment pour devenir plus fort, cherchant un dresseur pour l'aider à se concentrer. Un Capoeira tourne à l'envers comme une toupie, donnant des coups de pied gracieux tout en tenant en équilibre sur sa tête. Un Lipouti vérifie son reflet dans la glace, essayant de garder ses lèvres propres. Un Elekid fait tourner ses bras pour générer de l'énergie, aimant le bruit d'un orage. Un Magby crache de petites braises, la température de son corps atteignant des sommets incroyables. Un Écrémeux produit du lait sucré, le buvant pour soigner ses propres blessures pendant le combat. Un Leuphorie offre un œuf chance à une personne triste, sentant ses sentiments avec son cœur. Un Raikou court à travers les terres, aboyant avec un son qui fracasse comme le tonnerre. Un Entei aboie et un volcan entre en éruption, sa passion brûlant plus fort que le magma. Un Suicune court sur l'eau, purifiant le lac sale instantanément par sa présence. Un Ambrilex mange une montagne entière de terre, puis d'or pour commencer sa transformation. Un Omphect attend à l'intérieur de sa coquille dure, se débattant pour accumuler une puissance destructrice. Un Tyrannosif piétine vers l'avant, changeant le paysage lui-même, avec un seul tremblement de terre. Un Lugia surgit des profondeurs, ses ailes créant une tempête de 40 jours d'un seul battement. Un Ho-Oh vole vers l'arc-en-ciel, laissant une traînée d'étincelles scintillantes derrière lui. Un Celebi voyage à travers le temps, laissant la forêt luxuriante et verte partout où il apparaît.